exploser. Salut tout le monde, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, à la série Autour du bois, la série durant laquelle on apprend des petits riffs et des trucs à la guitare pour impressionner vos amis. En moins de 2 minutes, je vous montre le fameux riff, celui que tout le monde se doit de connaître à la guitare, Smoke on the Water. Alors, Smoke on the Water, c'est probablement le riff le plus connu à la guitare, et avec raison, c'est un riff de débutant que tout le monde peut faire, et ça sonne super bien. Alors, on y va immédiatement. Tout le long de la chanson, les amis, on va piquer la corde de Ré et la corde de Sol en même temps, comme ceci. Et là, on va faire 0. Quand je dis 0, c'est les deux cordes ici. Par la suite, avec nos deux doigts, le majeur et le troisième doigt, exactement comme si on ferait un mi mineur, ok? Vous connaissez le mi mineur, j'espère? On va venir faire 3 et 3. Ici, donc on a le majeur, troisième fret de la corde de Ré. Troisième doigt, troisième fret de la corde de Sol. Donc on a 0, 3, 5. Ensuite, on va faire 0, 3, 6, 5. On va refaire 0, 3, 5. Et on va terminer par 3, 0. Et on laisse sonner. Donc, 0, 3, 5. 0, 3, 6, 5. 0, 3, 5. 3, 0. 3, 4. S'il vous plaît, c'est une chanson de hard rock. On fait pas. Ok, on pique ça fort. 0, 3, 5. 0, 3, 6, 5. 0, 3, 5. 3, 0. Et c'est pas plus compliqué que ça. Alors, j'espère que vous avez apprécié le tutoriel de ce petit riff que vous pouvez jouer devant n'importe qui dès maintenant et avoir l'air d'une vraie machine à la guitare. Si vous avez apprécié, laissez-moi un thumbs up. Un petit commentaire pour une suggestion que vous auriez pour un futur tutoriel ou une future vidéo de la série Autour du bol. Abonnez-vous à la chaîne Je joue la guitare pour être au courant de ce qui s'en vient. Et allez faire un tour sur le jejoue-de-la-guitare.com pour plein de tutoriels et de programmes sur le drum. La guitare. Salut!